Hello guys, nan dihlak nan dam cio hna maw? Tuni cu Pathian bia kan rak chim ṭhan lai i nan umnak hmun cio in Pathian bia rak ngai cio dingah ka in vun sawm ka in duh hna. Tuni ah kan dihlak in i ruahṭi dingah ka duhmi cu zumtu nih siasal sinah pekchanhmi rawl asiloah sa ei hi a sual maw asiloah a thiang maw timi kha kan tlangtar a si lai. Keimah hi kum riat chung Kala pawl Hindu pawl sinah rian a ṭuanmi ka si i caan tampi ahcun siasal sinah an pekchanhmi rawl asiloah anmah siasal biaknak he ai pehtlai in an chumhchuanmi rawl ei a hauh caan kha tampi a um tawn. Nizan tihni zongah khan kan hawinu pakhat nih anmah Pathian biaknak puai ah an hmanmi siasal sinah siasal hmai ah an va chiah i rai an thawinak kherkher cu a si lem lo nain siasal he pehtlai in an chumhchuanmi rawl kha office ah a rak i ken i cucu kan team dihlak kha a kan eiter. I cu bantuk caan ahcun thinlung tein a nuamh lo caan te kha a um tawn. I cu ahcun ka thinlung chungah a chuakmi cu vawlei cungah a ummi zumtu tampi nih hin siasal sinah pekchanhmi rawl ei hi kan ei caan a phanh tikah zeitindah kan thinlung chungah um cio hnga timi kha ka thinlung chungah a rak chuak i Bible study ka tuah i ka zoh tikah hihi chim a hau ko rua ti kha ka ruat i cu ruangah cun a tawifiannak tein chim khawh rak i zuam lai. A pakhatnak ah siasal sinah pekchanhmi rawl kongkau he pehtlai in Bible chungah tampi kan hmuhmi um nain Korin cakuat chungah hin tam khun in kan hmuh khawh rua tiah ka ruah. Cucaah ruangah cun hlan lio ah zeitindah siasal sinah pekchanhmi rawl ei kong he pehtlai in an rak hmuh ning a si ti kha tlawmpal tein ka rak chim lai. Biakam Thar chan lio ah hin phundang in kan chim ahcun Paul te pawl chan lio ah hin vawlei cungah hin Jesuh Khrih a zumtu hi tlawm te lawng an rak si rih i zumlotu siasal a biami deuh lawng te kha an rak si hna. Cuka hmun ah cun Jesuh Khrih zultu le apostle pawl te pawl kha an kal i Pathian bia an chimh hna i zumlotu an sinak in zumtu ah khan an rak i thleng hna i cuka ah cun Khrihfabu kha an rak dirh hna. Sihmanhsehlaw zumtu an si hnu zongah khan hmundang ka dangpi ah khua va tlak le va um awk kha ṭhat lo caah anmah miphun chung lila le anmah community chung lila ah khan khua an sa hna i cu tikah cun voi tampi cu siasal sinah pekchanhmi raithawinak sa asiloah siasal he ai pehtlaimi rawl dohdanghnak kha an ei a herh caan kha tampi a rak um tawn. Cu tikah cun zumhnak lei ah a ṭhawng deuhmi, zumhnak lei ah a hram a fek deuhmi pawl nih khan cun siasal cu minung nih serchommi pei an si ko cu, zeihmanh rawl thurh khawhnak le hnawmh khawhnak an ngeih ṭung lo tiah an ti i sa kha an rak ei ko. Cu lio ah cun dangkhat in a zumhnak lei ah a ṭhawng ve lomi, zumhnak lei ah a derthawm ve rihmi zumtu pawl nih khan an hawile nih siasal dohdanghnak sa an ei kha an hmuh tikah an tlukrilhnak ah a rak cang tawn ti si. Cu tikah Khrihfabu chungah fak piin i dohkalhnak, i alhnialnak kha a rak chuak i cu ruangah cun buainak nganpi kha a rak chuak. A hleikhun in Korin Khrihfabu chungah hin cucu a rak chuakmi a si. Cucaah cun cu kong he pehtlai cun Paul nih Korin khuami hna cu ca a rak kuat hna i siasal dohdanghnak sa eidinnak kongah zeitindah nan tuah awk a si timi kha hitihin ca a rak kuat hna. A Baibal in kan rak rel lai. Kuatkhatnak Korin a ngan pariat a hme pali chung kha kan rak rel lai. Cucaah bawlnak sa ei kong ah cun hitihin ka ruah: siasal cu pokpalawng men an si ko, Pathian an si lo, Pathian cu pakhat lawnglawng a si ti kha kan hngalh, tiah a ti. Hika Baibal cacang nih hin a chim duhmi zeidah a si ti si ahcun siasal cu pokpalawng menmen an si i minung nih serchommi thing le lung kha an si caah holh zong an thiam lo, thil ti khawhnak power zong kha zeihmanh an ngei lo i cucaah ruangah cun siasal sinah an pekchanhmi rawl einak nih hin zeihmanh thurhnawmnak, Pathian sinah sualnak kha a chuahpi lo ti kha hika hin a chim duhmi kha a si. Sihmanhsehlaw kuatkhatnak Korin a ngan pariat a hme pakua chungah khan kan hmuhmi cu dah a si ti si ahcun asinain ralring te tu in um u law nan luatnak kha zumhnak a dermi sual chung i a tlaktertu si sualter hlah u tiah a ti. Kuatkhatnak Korin a ngan pariat a hme pali ahcun siasal cu minung nih serchommi zeihmanh a ti kho lomi an si caah pokpalawng an si i siasal sinah pekchanhnak rawl ei kha a sual lo ti kha Paul nih a chimmi si. Sihmanhsehlaw kan i ralrin awk a herhmi tu cu kuatkhatnak Korin a ngan pariat a hme pakua chungah a ti ṭhanmi cu asinain ralring tein nan um awk a si. Zeicahtiah Kha dohdanghnak sa siasal sinah pekchanhmi sa nan einak thawngin nan hawinu nan hawipa kha nan tlukrilhter hna sual a si ahcun cucu sual a si tiah a ti. Cucaah cun Paul nih a chim duhmi hi a fiangmi zeidah a si ti si ahcun siasal sinah pekchanhmi rawl ei ko ko hi cu kan zumhnak kan thinlung nih a tei khawh a si a tei khawh a si ahcun zeihmanh a poinak a um lo i amah belte kan thinlung chungin ah hi ka ei ah hin cun ka sual hnga maw ti bantukin lunghrinhnak kan conscience ah khan i ei duh lonak kha kan ngeih si ahcun khakha ei lo ah a ṭha cem. Sihmanhsehlaw a ei ko ko ah khan cun sualnak kha a um lo ti kha a pakhatnak ah kan hmuh khawhmi si. A pahnihnak ah ei kan duh ko zongah khan kan thinlung nih a tei ko zongah khan kan pawngkam a ummi zumtu hna kha kan zoh hna lai i kan eidinnak kha an caah tlukrilhnak a si ahcun cucu ei lo kha a ṭha deuh ti kha chim duhmi khi si. Cucaah ruangah cun a point taktak cu siasal sinah pekchanhmi sa lawng si loin kan hawinu kan hawipa nih hihi cu a thiang rua lo tiah an ruahmi biaknak lei he ai pehtlai in hihi cu a thiang rua lo tiah an ruahmi rawl eidin paohpaoh kha a ṭha lomi kha a si. Tahchunhnak ah voksa hmanh khi mi tampi nih ei a ṭha lo tiah an zumh. Biakam Hlun chungah voksa nan ei lai lo tiah fiang tein Israel mi hna sinah Pathian nih nawlbia a rak pekmi hna a si. Cucaah cun nihin ni tiangah a hrin ṭhan ko nain Biakam Hlun kha a zum i Biakam Hlun kha zoh tikah voksa hi kan eidin dingah a thiang lo tiah a zummi zong tampi an um ve rih. Cu bantuk hmai, cu bantuk zumtu hna pawl an hmai ah cun voksa ei zong kha kan i sum hau tinak a si. Voksa kha a thiang ko nain kanmah caah cun a ṭha tuk tiah kan ruah ko nain kan pawngkam minung hna an tluknak a si sual a si ahcun voksa ei zong kha kan i sum awk a si. Aw cucu a idea cu a si. Cucaah ruangah cun a tlangkawm ka duhmi cu siasal sinah pekchanhmi rawl asiloah sa ei hi amah tein cun sualnak zeihmanh a um lo. Sihmanhsehlaw kan zumtu hawi caah tlukrilhnak a chuahtertu a si sual ahcun kan ei lo ding a si ti tu kha hika ah hin a chim duhmi kan Baibal nih a kan cawnpiakmi a si. Zeicahtiah Khrihfa cu kanmah lawng caah kan nung lo i dawtnak he khan a nungmi kan si awk kha a si i kanmah ca lawng si loin kan hawinu kan hawipa ca zongah khan a nung dingmi kan si caah siasal pekchanhmi rawl ei kha kanmah nih a thiang ko tiah kan ruah zongah kan pawngkam ah ummi zumtu hna caah tlukrilhnak a si sual ahcun ei lo ding kha a si ti tu kha hika hin a kan cawnpiakmi si. Cucu a tawinak tein tuzan ah vun chim, tuchun ah vun chim ka duhmi siseh law a hnu ah Pathian bia kan rak chim ṭhan te lai. Na zumhnak, na ruahnak te zong kha comment ah rak ṭial ve ti kha a donghnak ah vun chim ka duh. Ka lawm.